le kaih ciang a ka lep le sak om kha. Tena thei kha. Topa hoihna gengen ni. A thu lungngai leng, lungngai leng nuam semsem. A hoihna gengen ning a tawntung ni. Gun gei a kisuan singkung bang hi a, a tep vul lo a gah hun in garden a, a sepna peuh ah tangtung in nuamsa hi. Sun le zanin a thu ngai leng nuam ka sa. Amen. Amen. Tuna khan kikhenna lamah pai ni na, lesson hong hilhsak ding na Pa Sut Tawng maw. Ina, naupangte bel thei keng. Ina, khan kikhenna ding pa piang ina thu hong hilhsak. Ina hehpihna tawh kidim ka nuntaknate hong cingkepsak Topa Pasian aw, nangma hehpihna hangin ko na tanote tawmno kha nangma biakpiakna kipan ding hi ung Topa. Hih thusinna hunte nangmah in hong ompih inla, kote telzawh loh nangma thuthukte kote sungah hong lak ta in. U Hamte zong, naupangte zong a kibang Topa nangman hong ompih a, nong gualzawhpih ding utin Topa Jesu min suang kong kiau Topa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. Dam tek hiam? Hoih sitset tek hang ei mede. Lungdam mahmah hang ei, tuni in ah Lai Siangtho thu, a Lai Siangtho bek sim hi lo a, thu telkheh thei ding a, hun hoih pha ngah mede. Tuni i zekai tam maw ci pian. I zekai a level chairman te nai khat bang hun hong pia leu cin maw. In thupi sang i et kawikawi ciang lesson online khawng kikhahte khawng ni 58 nai khat gual vive hi mai mide. Mau zong deihtaka ahi uh hi lai ci leng ei i sim maimai ci mai ni. Le tukal lesson sim guai kua teng i khut lam photphot dih ni. Nasia thei mahmah mate, a sim lo, a sim ten zong a lam lo zong om thei mai maw. In lungdam mahmah hang. Lesson pen kal khat sung deihtaka kisim in ah ei i muhdan tek le a thu sungah pen i tel loh ding khua a bangci dia thu amau ngat lo in vekpi a tel ding a ngat ahi hang a i lak dan le i deih dan maw, tampi taka kikhen ahih manin ah, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday dongah ei i phawk tek le ei i bangci dia i dot nop i tel lohte kikupna hi ding hi maw. Kei zong ka theih loh tampi tak om. In ah tuate kikum ngeingai ding hi hang, gawm tuak ngeingai ding hi hang mate. In ah, lesson bel sim pian mah setset in a nih vei thum vei mah sim pian le hang kitel e. Hih sungah telhak ding cih dan om khol lo. Ci mai ni, thu ngen ni, ki-ap ni, Lai Siangtho lesson khawng simte tel keng a ci nemnum bel kiom, kei zong nidang tel lo mah. Ahi hang tua ciangciangah ka tel dan a khial ka hi kei leh ka sim ciang bel hi sa mahmah. Ahi hang a gen kik dingin kiging leng bel mangngilh ziauziau lele. Hih tua mun tua teng thupi cih dan man kik thei mengmeng khol lo maw. In Lai Siangtho sima sang kikah valval khol lo ahih ciang mede, ei kan tawm hi in ah, kihuh ni ei mede, tua kikum ni ei le guai. Tukal i lesson pen ka mu ka deih ka nei sungah, hih i sinna sungah bang le bang le thudangte pai mai in ah kam ngah ci phot dia. Lai Siangtho sim dia, lesson a sim dia, lesson a sim dia. Mede a kituak thei pen ding in ah khat, nih, thum. Lingbul sum omna leilakah a tu khaicite pen Pasian thu za napi-in amau nuntakna sung uah leitung lunghimawhna le hauhnopnate in Pasian thu vuknelh ahih manin bangmah a suakkhia zo lote a cihnopna ahi hi. Mate lian 13 a neu 22. In ah hih Lai Siangtho sungah guai, Pasian thu um mahmah napi in ah nuam a sa khol lo i theih mi bangzah om ahi a guai. Pasian thu um mahmah napi in nuam sa lo. Ahi hangah Pasian thu upna uh pen Pasian in theihpih vilvel i phawk khat le nih om hi a guai. Elijah. Johan ci ziahziah a dang e. Munang nang kua mu na ya. Bang ci dia Pasian pen um mahmah in ah amau i hihna suang masa lo a mede, amau i theihna suang masa lo a Pasian pen um ngiat in ah, ahi hangah gentehna in ah meigong nu biakinn sungah kikhawm in ah, hong kikhop tak ciangah sumpi kidong in ah ama i neihsun pia santang khat khia hi ve maw. Tua a khiat pen amah nuamsa het lo ci ni. In ah amah nuamsa het lo in ah, hi napi Pasian thu a upna pen A etteh huaina mate. Etteh huai mahmah maw. Tua dante pawl. Bangzah, kei bang tua nupi nu khawng ta cianga Elisha kamsangpa a na vakpa, a na vak nu maw. A dang e. Hih pen lesson a dan ka muh dan. Hih pen tua dan zong hi cin. Hauhna, nopsakna lam hi lo hi cih khat maw, Pasian thu umte a dingin ah. Leitung nate cih hi maw. A kimu theinate. I theihna, Pasian thu pen a taktak a hauhna, nopna, i a bulpi hi napi in, Pasian a sung leitung hauhna tawh, leitung hauhna, leitung bang ci dia, leitung hauhna hi den lo, leitung nopsakna daupaina pen hi het lo hi cih hi dan in kei bang mu ing. Tua khit teh leitung hauhna, leitung deihna bek tawh i muh le i deihnate i lakna in ah, tuate in ah Pasian nate limsak lo, mudahsak hi cih kai mate hi dai pen in ah. Tua hi na. Tuate bang hang hang ci ka hiam cih leh hih Sunday ni, Sabbath ni bangah, huaihamna deihgawhna cihte, hong siasak in Pasian mite tawh hong kigamlasak hi a cihnate hong en sung leng leitung nopsakna deih nei le lam bek mah mitsuan dingin Satan in a semte tuate i etsuk ciangin ah tua neih le lamte a lamin le tua neih le lam sungah a kibual lo, ahi hang Pasian a um mahmah ka ci nopna maw. Ahi i lesson in pen bang ci ahi, sum deihna dingin, sum deihna hi in tua nate in hong huzap loh nadingin i dah uh hi cihte khawng hong suk hi ven maw. In, Nipi ni nitak, Nipi ni nitak bang kei i muhna tua dan guai i dan in sum deih lohnate, hauh nopnate hong uk thei. Mate, leitung nopsaknate i na hong uk thei. Na hong dal thei dingin ah, hong dal thei nadingin ah, i etteh dingin ah, ken tuate bang etteh huaisak peuhmah kai ve. Bang hang hiam cih leh amau leitung nopna, Elisha a na vak nu bang hau het lo napi in mate. Leitung nopsakna mana lunggulh dia. Elisha a na vak lai mate. Leitung nopsakna lunggulh in a vak dia ka cih nop. I te siam dia. In, bang hanga hih lesson in ah tuate panin ah kikem, kidal ing cih hong gen dia mate, i etteh ding, i etteh tak thei ding ah ken tuate mu ve nge no, dang na muh, na muh om lai na Nipi ni nitak tawh kisai in ah. Ahi hang i khialh kiu, i khialh theih kiukiau nading ka muh khat ah, tua sum le pai hauhnate in Pasian sangin i thupisak zawk khak leh maw, tua in ei a dingin ah pukna hi gige hi, Pasian tawh kigamlatna hi gige hi ci kiukiau khat. Thupi mahmah maw. Nidang nge leh sia nang Sabbath nitak bang ci? Hauh le zawn tawh kisai loin Pasian ading kipiakhia thei maw. Gentehna hiah, a genna Korintu khuate bang hau dek lo maw. A hang piakhia zo lua. A hang hauhna pen Pasian in kham lo. I hauh ding zong Pasian in deihna hi. A hang i zatna pana i hauh le pia dingin, i zawn le pia lo dingte hi kei ci maw. Tua gen nuam sa ding. Dang e. Ina Sunday ni paito le hang, tulai Pasian thugente ina bang cia thugen ziahziah ina, mite, TV sung khawngah thugen ziahziah ina a nop ci theithei dia gen ziahziah ina, na hauh nop ua le Pasian sin un. Ci-in ah Lai Siangtho Malakhi a lian bangzah hi? Hih sungah zong piak om ngel vaw. 15, 13 hia? A lian 4. 2. Ci khat ah i hong zet un ci khat om ven maw. Paul in tua gen ziahziah, tua gen ziahziah in ah, na piakkhiat uh leh na ngah ding uh hi, ci-in leitung bang lung bang musak thei i hia le? Mede, bang ngaihsunsak a hia tua in ah, kong pia ding hi a cih man a a pia maw le? Tua dih na ka cihte, tua meigong nute in ah hong pia ding hi, Topa in hih na vak man in ah nang na sathau um hong dim ding hi, ci a thei hia le maw? A lian 3 a neu 8 hi. Ha, Malakhi a lian 3 a neu 8 ah tua ci in ah, tuni tak bang ah made, lesson in hong hilh maw? Pasian tungah citak lehang Pasian in hong hausak ding hi. Hih bang thuhilh pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Thu gen in ah a laisai na sia lua, na piak vua leh, na piakkhiat vua leh, no pen Pasian in hong ciamsa na om hi. Tuate tawh kituak in ah note in na ngah kik ding uh hi. Sawma khat bek hi lo, sawma nih, sawma thum, sawma thum bang made. Hih tak bang ah, i lesson in, ahi zong hotkhiatna in sum le pai hauhna hong pia ding hi cih pen man lo hi. Tua bang upna in Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Huaihamna kilangsak zaw hi. Lai Siangtho paulap in thulang gen hi. A bulpi en lehang mawhna hi-in, tua mawhna in leitung nopsakna ding bek masuan hi. Tua leh tuate hi kei deuh ve aw, a gen dan uh, a tua cih dan, ahi kei zongin ah i gen nop, ei i ngaihsut dan guai gen ni leh. Bang hanga amau tua banga gen ziahziah ngam, zong hau takpi e pawlkhat maw. Sawma nih, sawma thum a piate zong hau takpi e. Hih munah kei tel piakkhiatna in itna a pha kul, itna na neih leh na piakkhiat kul, na piakkhiat leh tua piakkhiatna man in deihkikna le lunggulhkikna nei lo hi cih kei tel dan maw. Mi khat na pia in ah, mi khat na pia in ah, itna tawh na piak ahih leh pen lungdam hong koh ding zong lunggulh sese kul lo, ahi na. Tua ciangin ah sawma khat na piak man hau ding cih lametna tawh na hih sangin ah, na piak ding hi ci-a itna tawh Pasian hong piak thupha itna tawh lungdam kohkikna in na piak pen nang a dingah tua manpha hi a, ngah kik ding lametna ahih leh man lo ding hi ci kei ngaihsutna. Pasian thu, Lai Siangtho, Lai Siangtho, Lai Siangtho. Ai, a tung tham bang ci ding hiam? Hih lesson a tung thamna, Lai Siangtho sim in thuman theihna ciang, piakhia in itna tawh pia in cihna ciang sang a taktak Pasian tawh i kizopna a taktak dinmun a thei pa, a mu thei pa tawh i kizopna thupi pen sang tua ciangin ah, hih tua pen thupi pen hi ken tua lo in piang kei in ah, i gen hang, i gen nangawn, ei nangawn zong tampi thei lo na hi zaw lai. Tua teh, hauhna ci-a Pasian i thu pen bel tawntung hauhna hi na. Ahi hang i puk lawh ding ahih leh Topa Pasian kisam a sak kei leh zong hih leitung ah zong hausak khin zenzen tuan sak. Ahi hang, Pasian umte pen gen thei na, thum thum in ci bang zong om tuan sak kei na. Ama hihna sungah mihingte theih zawh loh, mihingte neih loh nopsakna tawh bel Pasian in thupha piasa ngiat ing. In tua khit teh tua pen zong kineih theih zong hi sak keng in. En thuman i theihna tawh thuman a ki-at bang i hih teh ei le ei hi kisa, i piakkhiatnate zong Lai Siangtho tawh tai pahpah hiam in ah. A taktak ah i tai, hong tai ding pen ei hi lo in Pasian hong tai ding in, hong bawl ding, hong bawl ding pa amah tawh i kitheih ding. A masa pen hi leitung hauhna le muh theihnate pen bel i lunggulh le ei le ei i kitawikhai, i kitawikhaina bel man het khen te cih khat i behlap nuam ing in ei tua hi. Topa Jesu in zong hauhna deih lo lo in a, hauhnopna, hauhnopna pen mawhna hi zaw in, hauhna bel ka up in bel kei zong sawma khat, sawma nih, sawma thum, citaka pia taktakte cimawh zong ei kente cih bel um mah hi. Ahi zongin dena i cih bang, tua thupha ngah nading i sin zong bang a ci diam khat maw. In Pasian pia nuam taktak pen David in a gen dan a Pasian thu a um thei maw. Kum 70 bang nungta ta in khutdawh ngen khat bek mu keng a cih dan in bel Pasian in bel hih leitung hong gelsak lo limlim napi in, hong gelsakna vantung hi zaw in a hang hih leitung ah zong mi nuai ah a om ding nuntak haksa dingin hong koih het lo cih khat maw. In tua i et i khin khat om ding dawimangpa pen a pai leh na pai lua, a pai kei leh thal tuksak dan a hauhna lian pen dawimangpa in hong pia thei hi cih bang ken um hi. In Pasian hong piak leh dawimangpa hong piak kibang kei bekin cin hauhna i cih zong hau pongpong ding cih pen Semte bang dawi beng ngiat in Malaysia a Pasian ka van hong khawngsak in ci a biak teh a dawi a om le a om lo a cimul thawh nangawn a thei uh hi mah. In cih dan in bel hauhna dong dawimangpa in piak hi na tan nei. A hang Pasian a tawh kibang kei teh Pasian a pia taktakte zong zawng het kei in teh cih khat uh bang koih. Lai Siangtho Korintu nihna a lian 8 sungah, a lian 8 neu 1 pan 7 a man ong pia maw, tua sung bangah en leng tua sungate bang zawng mahmah uh in ah, amau tua amau zawn i a zawn mahmah hun laitak vua a piakkhiat ziahziahte uh Paulte tung ahi dia. A piakkhiat ziahziah hun laite un amaute in hih lametna pen nei masa lo in ah, amau i gentheihnate hanga mate i suak taktaka piakhia ngah ding lamen lo ci diam. Tua khat kimu thei maw? Hih Korintu nihna lian 8 a neu 1 pan 7na sungah tua danin zong hong genkhia maw in, simtek ding hi teh mate tel mahmah dingin hong om maw in. In tua hih Pasian na up leh hau ding. Tua leh sumbawl, suangbawlte khawngin Pasian um lo maw leh i ci thei dia leh. Pawlkhatte suangbawlte bang ei mi bang a tamzaw a hau paisuak sang, hau paisuak lo tamzaw mah hi ve aw mate. Um lo maw leh, ahih kei leh a up dan uh man lo maw leh, a koi dan ei tam. Kikum ni ei mate. Tua kammal lian pen ai pen Pasian na up leh hau ding cih kammal pen ei Seven Day te kammal i up dan hi peuhmah lo. In a hang pawl dangte thugenna a piakhiate a gawl a gil suak ding ci kha zaw zen. In sa ngawl lo ding cihna hi in cin maw. En cih ta, cih teh khemna dawimangpa in a hih khat pen a tu veve dia bawl hi. Tua mana tun ei mi suang bawl ci hi. Hoih taka a hau lote zong a um lo hi. Ci ngam kei ing, ci het kei ing. Tate suang bawl ai le nak taka hau ding cih zong hi pah tuan kei teh ci khat maw. Tua mun taka a neih zahzah, Pasian piak zahzah, Pasian a dinga i zat theih ding thupi ding tawh lo. Dang e. Ken na a taktak a bel Pasian tawh kinai in kileng i neih Pasian thu in a hoihna le hauhna hi in a yang mihing kihi in ei a dinga hoih zaw a sak kei zong Pasian a it le zong i a hauhsak loh zong om sam kei mun a maw a hauhsak loh zong om in ai hang hauhna i cih pen thu tungah na om in Pasian pen bel en ei pen ei a Seven Day dawi pen te khawng pen ei dawi pen ten hauhna thupha na na zui en cianga a hau hi le thu tungah a om hi. Ka cih nopna ciang hotkhiatna zong Pasian a in a Pasian a hotkhiatna pen a cing ci mai ni. Ai hang pawlkhat pen bel thukham tungtawn mah a na om veve cianga Pawlkhat gentehna Sente nu le pa thupha sang mahmah, nu le pa i gam na ngah pah in Pasian kamciam mah zong na sang veve, na khanthau nuamsa veve cih khat maw. Tua hi na, Pasian thu pen but bang ci hi a, khat kia lo na a bukim a a pai hi. Tua mah banga mihing i hih ciang uk thei in tua teng khempeuh pen Pasian a tate pen tua tawh thuhilhna tawh zong na len tawh baih teh hau denden in sum nei den kei din kiam thei lo ding hi cihna zong om hi tuan lo napi in hih sungah i telkhiat den a siapa genna i telkhiat loh ding le a zawn zawk phial zong tua pa pen bel a hau sang lo a, ama dingin a tawntung nuntakna kinai zaw hi ci khat. A hampha zaw zong na hi dei bang sang cih bang ci ham ci le a tel ci kam khat pen a ka Tedim ah ka inn kang a sia mahmah ing ci a, kumpi nong teng sak hi ci. Ang tua pen ka lungdam hi ci maw kai ve. Tua hi kei le kei hi zah in hau lo ding. Hi ci ngei khat pen za kai maw. Tua khat ci lo na ciang a Pasian lampi ei tel zaw hi lo napi in tawntung siatna lampi ah hong paipih lo in tawntung a hoihna ding lampi ah hong pai teh i a niam a sang a om khan mah in cin ahi lo in ah i pen tua hi a i kha lam nuntakna tawh kisai in ah hong itna le hehpihna kilang lian. Kimu lo in om hiau ngau het keng te ci khat maw a tawntung na ci dan. Numengte in ah a mawtaw accident tungtang dah mahmah hi ven maw. Zani a bang ci a bang, zani a bang koi ci dan e, inn vuak ka pusa ka ciah ding ciah le mawtaw kang veva khat na kithu maw. A hoih zaw nei. A hoih zaw khat nei veva. Koi Pasian bel na a deih dan khat om hi veve maw deuh. Ina, tua na cih tak ua le, ina, na gen dan ua. Sum hi bang hanga hi takah sum, hane Pasian le, Pasian up, Pasian na up le hau ding cih tawh kisai ah. Ina, na gen uh pen, thupi ka sak mahmah, hoih ka sak mahmah thu khat. Ahih manin hong behlap nuam maw. I pawlpi sungah i doctrine sung mahmah sim lehang pawlpi mite i zawh loh ding le no amau i adinah buaina a piangsak thei ding sum pen na kihah don lo kei un ci khat om lo hiam de. I manual sungah sumdon pen na na tamsak lo kei un. Na hih zawh zahzah ding uh, na piak zawh zahzah ding uh bek na vaihawm un ci khat om ahi ve, manual sungah maw. Na sim leu cin a bang mun bel thei keng in tua bel om ahi ve. In tua zong thupi sa mahmah ing. Lai Siangtho in note na hau ding hi cih khong i gen lala ding pen mah de. I kidop mahmah ding ciang hi, tua sung gen lo ah khat kidong lai ni. In a tawpna ah, Sunday a tawpna lamah pen Pasian tungah citak napi sum hau lo mi na theih a om hiam? I bel khat tekin i theih zong om mai thei maw? Ciang Pasian tungah citak lo napi sum hau mahmah na mu hiam? A mi ahi lian kei zong inah, i theih vat om hia, i gen vat ding. Pasian tungah citak lo napi sum hau mahmah na mu hiam? Dena i gen Sente khawng ahi dia. Pasian tungah citak lo napi a kithei dia mau. Sente milim pete khawng. Citak lo kici thei ding amau Pasian tungah citak lo ding maw. Amau Pasian tungah, ei Pasian tungah bel amau thei kha lo maw. Tua vai hong phisian diau upa. Sente a sum zon dan uh, a vekpi in bel thei sam kei ni a hang, pawlkhat i theihpihte, Sente hauh zah a hau dingin ama sia teng sem ding ci leh kihih ngam lo ding e, thu um teng. Naupang zuak uh in lit nesakin a lit zuak hi ve, tua khawng. Tua tak ciang a, i muko bang a, suang hau mahmah bang ci, bang Lawban. Lawban ci uh. Lawban nih suang gol mahmah, a hoih mahmah nih a zuakte bang a kitheihte, Sen pai a lei ding a kinen, amaute gel hong pai in, a nih a that in, a huang sungah vui in, a suang na la. Tuate pawl en hih ngam lo ding e, kizawng zaw zong in ah maw. Tuate pawl Pasian thupha piak hi khol lo ding. Numei khat bang, a kigen khat pen, a zite pen, lit nesak, vot nesak, vot ahi, vot ahi, lit. Tua pen a si zuak in, tua pen zi nei zel, ni nei zel. Kua gen a man a man lo, Tedim hi baw tua pen, Tedim a, Sente bang a kong tawh khat pen kuamah pia ngei lo. Amah bekin in a kong tawh khat a khan sungah a zi in zong thei lo. A tawpna ciangah a muhna khat om in ah, tua a zi pen numei khat vot in na ne. Tua pen tua nu in kei khit ciang nang ding hi ci khat maw. Taikhia ci khat. Man maw man lo zong thei sang khang in tua ciang khat kiza maw. Sente i sum zon dan ka hauh kei leh si ning ci uh ahi ve. Si nuam zaw ing ci in a hih nop khempeuh. Tuate leitung hauhna pen tuate bangin zong zo lo ding e, Zomite khat bek in maw, Pasian kute in hauhna pen tua manin ama hauhnate pawl Pasian deihsak khol lo kha thei maw. A pia bel dawi in bel a pia thei lua hi mate. Bang hang cih leh Topa Jesu kiang nangawn ah en in khatvei hong kun lecin hih kong pia ding hi ci ngam mawk ei te maw. Tua khat tua ciang, sumhauhna in Pasian thu um mi hihna kilangsak hi cih thu tawh kisai bang na ci ngaihsut hiam? Bang ci ngaihsut a tua? Themcik khat. Tua, sumhauhna in ah bang a Pasian tawh, bang le? Pasian thu um mi hihna kilangsak hi cih thu tawh kisai. Hihna kilangsak hi. Hi leh Lai Siangtho sungah a mizawng pente Johan om a, Topa Jesu om a, a tuate a koi cing hi ding ci khat e. Tua ci nopna pen a kula le Pasian nasep nadinga mihaute zong puak thei. Israelte gupkhiat nadingin ah than mahmah Samson a puak dan maw. I pawlpi sungah i lesson en suk leng i pawlpi sungah gupna thugenna le tangzai nading a kula le mihaute hong lut thei. Thatte hong lut thei, mipilte, misiamte hong lut thei ci a nuai a en suksuk le a Lai Siangtho tua taih le tua na gen ding a. Tua ciangin ah hih hauhna tawh kisai pen Thuhilhkikna a lian 28 sung bangah i et leh keima thu limtaka zui a, veilam taklamah na pial kei nang a kua le nakpi takin na hau ding uh hi. In a masa pen hauhna tawh Pasian zong cih masa hi loin, hauhna neipa, gumpa, honpa i sante Pasian pen ama gupkhiatna le hauhna pen donsak hi cih kimu maw. Tua pen nak thupi te. Nak thupi hi ka cihna bang hiam cih leh en den a i tampi tak mu. Lai Siangtho sung Jacob, Job ah. Job. Job. Hau mahmah ven maw. Pasian biak a cina. Pasian biak. Pasian biak hi maw hi ven. Leuleu a maw. Veve a. Ha. Tua hi na. Ei tung mu ti kha dia. Dena na cih nopna bang ci. Punang gen tawh a kituak hia. Kituak maw. Thupi mahmah hi ven. Tua hi. Sunday ni a tua genna maw. Na gen beh nop punang. Zawnna in ah tampi tak a siatsak bangmah zong hauhna in ah tampi tak hong paikhialsak ve. Tua. In a masa pen Pasian hong i telna le Pasian tate a kammal Lai Siangtho zawng ci ngei lo. Limtakin nong ci, limtakin nong piak uh le kei pen piakkhiat theihna, daupai theihna matut zaw lai. Malakhi sung bangah bangbang hi ta leh hong sin ta peuh un, hong sin ngap un, kong pia hiam, kong pia kei hiam ci ahih manin khiat nai leh thukuan kuan ding, sin ngam ding kisam ci bel a man hong kamciam ngek maw. In hih piakkhiatna le itna bel ton. In it kei le bel kipia kha ngam. I lawmte niang i taih zong pen it lo pin kitaih ngam kei maw. It le kitaih ngam pan. Itna a masa Pasian pen itna a masa den ahi. Leitung te pen itna masa lo, sum masa den ing, dena siapa gen dan. Bangci leng hau ding, vot sisante tawh hi mangin itna pa lo, sum pa i tak zong leitung ka. Tung Pasian it masa bang, kol leng bang, hong sem ngiat ding mah. A hau ding mah. Ci pe a lai sa tawh tamu te mah. Na khit mahmah. Ke Sabbath hi tan te ta. I sih le gupna ngah ding. I dam lai le hau. Veilam hi a taklam hi na pial kei nak nak uh leh na lo uh a thupha ding a, na sengte uh a thupha ding a, na khempeuh tuah pha ding. Hong kamciam ngetnget pa pen ai ai maw. Lungdam mahmah hang ei. Lai Siangtho sungah gupkhiatna hi lo na hi nasepnate Pasian lam sung lut vet lo amah masa pen. Tate gupkhiatna nasepna lo, hi ciang na Pasian na sung tungah na lo hi pen Topa Jesu tung kimu. Ahi zongin a denai cih mah bangin a Pasian a ti ka hi na, Pasian in thupha paikhial lo ding hi a cihte thupha piak lo pa hi le thupha kong ton sem. Tua khit teh, Pasian mihing om lo a zong sem thei napi in biaktu kong kilam ding ciang a Pasian biakhiatna zong ngen maw. Tua pen phalna tawh ei biak kipa theihna ding a siang khat lo lo ci ni na. Ahi zongin a dena i gen lo a bulpi ah Pasian i na, Pasian i zon masak dingin, i hawm zong mana Pasian i zon leh hiam. I na Pasian tawntung nuntakna lunggulh a Pasian i zon ding hi. I Pasian zong i te, dena a cih dan na hau i te a cih det kei a, sum i neih kei leh Pasian tawh i Pasian ei thupha hong pia lo hi ci a lungkiat ding mah leh leitung hamphatna bekbek etna cih pen a khial hi cih leh san in gen tuan cih. Ya, i mah mai ya, Pu Mang. Bang en na gen up dena tua thu tawh kisai. Pasian na up leh hau ding a cih tawh kisai nang bang ci muh na ya. U Kim. Hauhna pen nam nih a, na khen na. Zo, khong sin tak cia, sinang buai khe bang mah hi, hauhna le Pasian tawh kisai. Kei muh dan a. Kei bang tun hau mahmah le. Paikhia mang kha ding kei, nipi ni zong biakinn tung khol lo ding maw. Ina, ngaihsun sun, ngaihsun sun ina. Ngai, nipi ni nong thei lo a, Sabbath ni khong susi ziau kei te sang kham ka zaw ngei hi dan a ka nek tawm ka mu. Ka lungnuam zong Pasian tungah hau zaw ve ngei mate. Hih Pasian sungah hauhna, nang tan maw. Takte. Na cih leuleu pen Pasian maza lo in a, pen a gen lek mah. A sum le pai hau ding zong maza tuan lo. A dang a bek a kem thei ding nang nuntakna tan lo ding mi khat na hi leuleu. Hong pia peuhmah lo ding bangzah taka na zong zong a Pasian mah ci a Pasian sungah na na khat a mate hi zong na. Hau, hau ngei ngei lo ding. Na hau ding, sualte hong kimang lo ding. Mate Pasian in a, ei nuntakna tan lo lel ding hong mah ding. Hong hausak thei lo ding. Hi lel in a, ei cia, i hau lo khong nang pen Pasian tan lungdam ko ko mai lel ding. Hi lel ai lel. Maw, tu la ta ci a, Pasian ci lel. Kei bang hau leng nia, Sabbath ni khong lo khan mai lo. Leitawi zong a ka taitai pen Sabbath ni khong Pasian tungah deihna samna ngen a tung ding ding thei lo in a mate. Dena Korintu nihna lian 8 sunga dan maw. Tua dan hi lungdam huai mahmah. Kibuai den e maw, bang hangin mi zot Pasian pumte hau ding, kici den kei le. Tua pen i tel, tua i tel thei ciang. Tua pen deihtaka Lai Siangtho i sim loh man hi a ci nuam hi lai kai ve maw. Deihtakin kan ding hi hang mate tha pe nuam hang Kim e, Sia Sing Bawi. Tua i Israel te bang en vak leng amau zong bangcia Pasian in hauhna a pia lo hi lo ei ve. Maw, i Egypt pan a hong paikhiat a bangci suai khong bang khong tampi tak nei ve. Tua hiah i en vak leng biakbuk ah suai tampi tak zang maw. Tua banah i hiah tua ba le tua suai bawng kham. Kham. Tua a kham Pasian pen i kham lai maw cia hi na. Tua pen a zawng hi lo ei ve. A hiang a tua Pasian in hauhna pia, hauhna pia ka cia amau tua hauhna bang a zang. Maw, Pasian kiang pan taikhiatna zang ei ve. Ina a hiang a zawng ina a genthei in, ya galte in do ina bang lo teng a hi uh ciang a bangci Pasian maw. Ina tua pen hi Pasian pen i ei i hauh ding sanga bangci a amah i phawk ding ut zaw. Ina tua pen amah i phawk nadinga aman a kisam teng, a kisam bangbang i Pasian in hong hih nuam ci ni. In a hiang a tua pen ei hau veve ding, a ina Pasian phawk kawm ding hi le bel nakpi tak a hausak to ding e. Ci khat. Hoih mahmah e, thupi mahmah maw. In tua bang i gen beh nop vat om hia? Hauhna, Pasian thu pen, Pasian i cih pen, tungtawn a na om in a. Hauhna thu kham a zuite in na hau ai ve, ei thu um in a. Pasian i hauh kei le zong hauhna thu kham a zui zong, a zui lo zong i veve ci khat zong maw, a lam khat pan a, gentehna hauhna thu kham a thumanna, cihtakna, hanciamna cihte khong na pa veve maw, cilsiamna cihte khong zong na pa in a, hauhna i cih meimai ciang a, hau ziau in a, ei Zomite bang a deuh pen bel zangzang din bei thei lo ding, hauhna zong tei ciang a cikmah kihau lo, a khang ui a hi ngei lo, tua pen hi lo in a, minam dangte hi leh a hau dan pen i khol suksuk in a, cilsiam in hih thimthiam a zon dan la siam, a zon dan a la hih vava lo napi in la khang vat lo in la kiam thei lo cih dan e maw. Ka cih nopna ciangin a, Pasian thu i cih nuntak tawntungna ahi bek zong hi lo in a, Pasian thu pen hih cilsiamna, tua bangin a gen mahmah hih neihsa kepna, cilsiamnate le zatsiamnate nangawn tawh zong pai ve. Tua ciang na en Pasian um napi in, zawng i cih zong pen tua cilsiamnate zui nuam lo i ciangah a zawng lo ve na en lecin ken en gige. Aw, kei innkuan sung bangah ka kum vive lo om hi ciau. Bang hang, aman cilsiamna thu deih ngiat lo. Tua ciangah cilsiamna pen hong hawm thawh den ke hi ziau ve maw. Tua pen Pasian thu tungtawn ahih ciangah piang thei lo ahih ciang amah le kei ka dinmun pen ama a ut dandan a tan, kei pen ka ut dan a tan lo in a, cilsiamna tungtawn a ka tat teh kei cimawh khol lo zaw e, ka unau sungah ka et teh amah pen a ut tungtawn cimawh zong cing mahmah. Ka puan khawng na hawm khia in mi teng na bal pen ken pen a kisam kei sa kisam zaw mu leng pen pe ngam in a hang. Sitai thohna pen pen nuam het lo hi ngei. Ka cih nopna ciangah hong kicuah hi lo in a, thu i cih, Pasian thu i cih pen thu tungtawn a na om mahmah hi. I hauh kei le zong tua a paikhial ding hi. Paikhial tak tham lo a hauhna lampi a om nai lo ciang Pasian hauhna lampi hi ve aw ci hong lah nangawn pen pen en deih lo i ciang a hau lo hi ta hi ve. Ci dan in a bukim na zui zo hi leng pen hau din a hang a tua hauhna pen Pasian a khek lo hi lai ve ta ta maw. Hauhna hi leitung na khek sa amah te lo ne Abraham te Job te dan a a om hi pin. A hang a ei cing zo nai lo cia sek sek tong kithuai cia a bal teng a mu la leng kisek suk ai cia tua a khang thei lo hi pe na. Hoih taka i hi thei hi leng pe na. Ci dan hi lo na pin. Mate en te siam lo maw nei cia ma la ni maw. Ei bang maw. Lungdam mahmah ei. Pasian na up leh hau ding tawh kisai in ah mi i piak zawhte, i huh zawhte huh in, amate i piak zawhte pia in ah, i huh zawh, i panpih zawh kei leh Peter in bang na ci hiam cih leh, Sawltak a lian 3 a neu 6 ah bang na ci hiam cih leh, Sawltak a lian 3 a neu 6 maw, Sawltak a lian 3 a neu 6 ah. Tua ciangin Peter in, kham ahi a ngun ahi zongin ka nei kei hi. Ahi hangin ka neih pen nang kong pia hi, Nazareth mi Jesu Khrist min in lam pai in a ci hi. I cih theih nading maw? In, i zawng a, i hau zongin ah i lungkim nading ci mai ni mate. Gen nop teng khin kei kha le hang leng to leuleu ni. In, Kha mittaw. Monday. Lai Siangtho in hong hilh kei zongin nuntakna i lunghihmawhna, sum le pai hauhnate in tawmvei sung bek hi cih pen mi khempeuh in i tuah leh maw, i theih thu hi ci maw. Hih tungah a tawntungin a kip ding bangmah om lo hi. A sawt loin na khempeuh bei hun hong tung ding hi Paul in. Bang hang hiam cih leh a kimu thei nate mitsuan ka hi kei a, a kimu thei nate tomno sung bek kimang a, a kimu thei lo nate a tawntungin a kip ahi hi, ci. Ciang, hih sungah, a genna lai-ah mate hiah mittaw khat, mittaw Helen Keller in ka muh theih loh nate tawh kisai-in nate muh theih napi, ka muh theih loh nate tawh kisai-in nate muh theih napi, mailam thu ding. Khua muh theih loh na tawh kisai. Oh, khua muh theih loh na tawh kisai-in maw. Hih mittaw hi dei maw, hih mittaw Helen Keller maw. Tua in khua muh theih loh na tawh kisai-in nate muh theih napi, mailam thu ding bangmah muhkholhna nei lote sangin a hehpihhuai zaw mittaw om lo hi ci hi. Lai Siangtho in zong mit nei napi khua muh thei lo pulak hi. Mi khat in Leitung nate itna hangin thuman itna nei lo hi, nei lo uh hi maw. Ellen G. White in bang ci hiam cih leh, nate iplahna in hong khem thei hi. Pasian nasep ding ngaihsut in nei ngei lo uh hi. Nate iplahna in Pasian nasep ding pen ngaihsut in nei ngei lo uh hi. Sum i neih sunsun pen ei a dingin ah bang kisam? Mawtaw. Ahih kei leh bang kisam? Hi den kei maw. Sum thalawh khat ahih kei leh bang lo khat ngah in hi lehang, kei a dingin bang kisam hiam? Topa a dingin bang zang ding ka hiam cih lam sang. Tua lam bang ci i muh i a guai, tua thu gen ziahziah dih ko leh. Bang deih ka hiam, bang deih ka hiam, cih mate bang lunggulh hiam. Kisamna bel Pasian hong sik hi, i kisam a sak teng le, i kisapna ding, i kisapna pen i hih ding mah hi. I tasam sanga ei deih pen i sapna dana ngaihsun bawl tawm bel zong tawm bel ahi zongin ah, i kisap le i deih i khen theih ding kisam thai. Hih lai mun ah hauhna a gente i kisapna hi lo zaw in ah, amah i gen toto. Tate mizawngte zong bel amah kisapna tawh lungkham hi ci khat bel le ci bel maw, a nin tawh pai sungin ah amahte sungah gen khat bel nei bel le ci khat. I tel i tel i tel. Pasian nasepna zani sia sawm sa gen ka ngaih khat pen CCOC te ma a ya i sia lian pau te pawl maw. Ma a sang panang man ang ciang sum te ama sum tha pa het lo in ah gospel hong pai zia zia tua pan a, ama lian tum te le a keyboard pang tum te. Tua khempeuh tang i to in tua te CCOC te hong hi. I gospel pai taktak pen, Sia Lian Pau hi pan a hi ci lam teng hi. CCOC te hong khin takte ei pawl sung bang pen gospel pai ngam kiom nawn lo. I va gente i bul lam pana sum siam in budget hong kiat le siam sep maw, hong kiat kei le sep lo. Ngin ma hun lama kum tanga a dawk masa pen ei seven le kei. Ngin tun zong pen, i bul lam pan budget siau va tua ta kuan bek hi lo in mipi hanciam. Ei mahmah kol hak kua kua le kua ei. Tua kikal hi ka kal khempeuh pen budget bek tawh sum tha sem i manin ah pawl dangte hong huzau mah kai ta. En tun i banga i khe tawh i sepna pen Sia Lian Pau ciang ken manin ci. VC Mang maw, ni thum bang, tua a piano tum mahmah ni thum bang a puak kik te Sia Lian Pau in tumsak pan hi ci. Tua bang nuam mahmah hi ci ci na hi. Tua kim teng bek, tua i nung lam teng bek pen gospel pai lian pen tua bek hi. Tua i sen sia pen bel sum tha bek tua sem i manin ah i Zogam ah Seven Day kitawm mahmah hi. Ni thum bek hi lo in kha khat buk pawl lai. In tua gen khat za in ka cin na ma hiam ci tua Pasian na sem hi ei a bek ding hi lo in ci. Tua kisen pen i sum tha kuan theihna munte kuan mah hi. I thate kuan theihna munte kuan hi. Leng, leitung bup pen i ca kizel satsat ding hi. Tak ciang a tua hauhna tawh kisai pen Mizo gam bang pen hih zah ciang dong a, Pasian thu a hong hatna pen ei Seven Day te sang cin a zawn lai tak a gam bup a hong tang hawm to sisi. Tua zahtakna tawh, i siate a sulnung a nawkte nan na let khan to sia sia. Thu gen sak sia sia. Hauhna pen a thupi mahmah ve maw. Kha mit tawh hi lo in, kha khuavak suak ve maw. Kha mit vak. Siapa taka va pai. Sang ci vak pen. Tua sa pha mahmah hi ciang kin sia. Bangmah sem sia. A man tel lo hiam ci ka lungsim ah mai. Sang ci nak sim lo kisa. Mizo gam bup zong dip dekdek he an tak a puak tung cia te. I siate tawmtawm a nawk thei pan. Tua hi kei leh Mizo gamte na Seventh Day te thugen phal vet lo khauh a cia khauh. Sang Cia te a dawng masa. Kham Mang Thang kite le Sang Cin Tam man pen a kum kai. Amen. Hi la i pastor te bang thei het lo, khat bek a gen te bang ken na sa. Hoih mahmah hi maw, i lesson Mate lian 13 ah zong khaici vawhte tawh gentehna ci in. Kimpi. Tua a kikum tena ka ngaihna. Hauhna in maw, hauhna ci leng maw. Hi hauhna piatna cihte bel Pasian in kisa masak leh hong pi hi a pi leh tun Zomi sungah zong a masa pente a tu dong man zong a hau pen Seventh Day te man zel ci hi maw. In Seventh Day hi manin zong hau lo ding cihna zong hi lo, hau ding cihna zong a hiang pen hi pen personal nang tum teng tul kai dingin na kifit hiam mate, teng za kai dingin na kifit hiam cih bang pen ei mihing le mihing kimu ma maitangah i kigen thei lo a, Pasian in i sam lam hang kha lam a thei maw. Tua ciang hi nu hi pa pen hi zeng sak leng mate hi pe leng ka minthang ding hi, ka gamtang ding hi a cihna munte ah a tamzaw bel Seventh Day te a sung pan mai na mate hauhna kilna hi pe leng tai lo sai ding. Ei zong ai thei lo ei ci khan maw. Hi zong ham. Na kha mit hoih mahmah ei. Thupi mahmah ei. Dang e. Hauhna, Pasian hong piak hi lo, hong piak hi lo na. Hauhna sila hi lo, Pasian te. Na teng khat. Ei lunggulhna teng khat bang, Pasian suak e, mawtaw bang lak, inn bang lak, van bang lak, tua in a sila, sila le Pasian hong piak hi lo kan amah ei sila ni tua in a pek pek kan. Ina sai pi sila. Ci a dong i et ciat lo ni maw. Ei lungdam mahmah na kai pen sila ding a, sa sok a kisok i ge hi maw kan lungdam mahmah. Khat i tel ciat le i a kiko to kiko na. Ong hen i ge. Vai nai lo ci nai maw. Jesu in a zawngte zong a zawn mahmahna hang un ah mate a lungkham luat ding uh leh mate a cihmawh ding uh na gen maw. A haute zong lunghimawhna tawh kipelh lo uh hi. Lunghimawhna kibang lo bek hi. Leitung nuntakna ding lunghimawhna in Pasian thu tawh hong kigamlasak lo ding, hong kigamlasak lo ding thupi hi mate. In nai cin maw. Nai nak cin baih sia bang ci. Tuesday nong tung nai lo a. Nang bang gen lo in, mihon in gen saksak nai cia bang. Hi Tuesday bang nak thupi mahmah i ve maw. Eden pana van sumzuak tawh genteh to. Bangci kikum to lai ding ia koi ci ding. Mate hi guai. Hong gen di ve vua Tuesday thupi sa mahmah ve. I Eva pen a van lei ding ci ni ei. A sumzuak pen i gulpi ci ni ei. A kingih dan pen Eva pen bangmah a kisap a nei lo. Sai a va pai mawkmawk le hih hoih pian en ahi a. Hong pai uh hih ka van hoih mahmah ei a ci ahi a mate. Tua khat na muh dan hong gen di ve vua hi a, bangci muh i hi a, Tuesday koici san i hi a, koici lak i hi a, i hun tom ve. Gen semsem di ve un. Nak Ka muh ka deih ka la ci hi. Ka muh ka deih ka la a tu tak a mawhna pen thakhat thu a piang dek lo. I sung pan piang, i ngaihsut masak kul, tuate mu, tuate la hi na. Hih kam, Eva tungtawn a example na bawl maw. A tawpna, i theih ding ah mawh nuam kei le mawh lo thei lua hi Eva. Ama deih tel tawh mawh ahi aw. Na man ina a i lesson ah Naboth i Ahab kumpipa. Ahab kumpipa hi Naboth leng tuk, leng huan tuk kinai ina. A leng huan deih ne, Naboth in ka pu ka pa gam hi hong pia zo kei ning a cih pen. Khatna, Ahab kumpipa zong a lo mu. Tua takte deih in la thei lo lai, a zi in hong muh ning e ci-in la, hih mun takah nang le kei a dingah tengkhansa a hoih mahmah pen bang ci leh, mawhna maw, na bawl le maw, thakhat thu in bawl kei teh, na ngaihsut khit teh, mu in, tua teh na bawl pat hi, tua teh excuse om kei a cihna ahi ding a. Eva a mawhna pen mawhmaisak ding thei hi kei. Mu, thei, mu, tela, Ahab kumpipa tawh nang le kei zong mawhna i bawl le i ngaihsut phot kul, theih phot kul, tuate mu, tuate la a cihna ahi a. Lungdam huai mahmah. Nang tua, nang Joshua thu gen di ve, Joshua thu khat na kiging vo hi sunga Tuesday a. Eva thu pen, Eva in bangmah kisapna nei lo hi ci ei teh, nikten puansilh kisam lo, sum le pai kisam lo, an nek tui dawn kisam lo, an nek tui dawn kisam lo. Ahi zongin ah, amah in Satan in khemna tungtawn in ah, Pasian tawh kibang nuam kha ahih manin tua ama huaihamna hangin ah, zah ciang mawhna om hi ci maw. Huaihamna maw, deihgawhna maw. Huaihamna sang huan deihna, deih zaw, tua ci zaw, ci khat e. Ip lah. Ip lah hi lo, huan ci a ciang a deih ai ve. Deih maw. Deih, na deih ai ve, tua ai. Ok. Milim pen i deih ai ve, a taktak a maw. Deih ciang a, a deih na, a kisam hi lo, a deih, tua khit teh bang, a mu, a deih, tua khit teh a la. Tua ci khat maw. Hih Joshua thu e leh. Joshua koi lai ah. A lian 7 neu 40 tua i a khualzinna vua a nungzuite khat ci ni ei maw. Akhan a hauh nop mahmah man ai dia. Tua a van teng, a sum teng, a ngun teng a lak. Mate. Sihna dong tun maw. Sihna dong tun. A tua khit teh, Eva a mu a deih a lak teh sihna dong tun. Na buat i a, ka zong tua mah, tua hi na, ei zong tun i muh teh, i deih teh, i lak teh bang ci, tua lak ci. Tua na khat hi, en na khat mu in, tua deih in, ci pen, na khat i muh i deih a, i lak ding pen, a siatna bang, maw. Ni a tua ka ci pen hi, tun ken hi, guitar bang, koi sa kai le, ken bang guitar khat deih kai le. Ni a pai na hia i Walmart khat a ka la ci. Tua i hi na gen pen. Tua te pen mu deih la ci pen. Bang cia selfishness maw. Ya i na maw, tun hi, bang cia Akhan. Akhan bang hi i bang ma la lo ding ci le. A yang a, a midang te ngaihsun lo. Ama a ding pen i kei hau nuam cia. Ama le ama pen i ngaihsun le ciang a tua pen. Pasian pen unselfish maw, selfish lo. Ai a tun Akhan pen selfish ai cia tua pen Pasian tawh kilehbulh. In tua Pasian tawh kilehbulh cia tua pen a hoih lo. Tua te ka pen lam lo pa. Tua pen kilo na. Tun na lak ciang Akhan te Akhan tun. Tun na ka deih la, inn deih la, tua khit teh bang piang. Inn deih la na ciang na inn sa song tawh nong buai. Mawtaw deih la, van lei la, tua te bang kisam, sumai ni na kisam, tua te bang ci, nasep zong, nasep na zong te bang ci, nasep hoih pu, nasep hoih deih, nasep hoih lo a, na sum teng pi hi zo lo, tua khit teh bang ci, na hun teng hep lo tua ang pei, tua khit teh na hun teng pi hi bang ci, a ne zong biakinn kah lo, tua khit teh Lai Siangtho sim lo, tua khit teh bang ci, nang kim, nang buai, na nang na lungsim a hi man na, hi man nawn lo, tua khit teh bang ci, Kha Siangtho tawh kigamla, damdam a tua teng a hong pai maw. Tua ciang a na deih na lak hi lo na, na kisam tawh na, na nuntakna ding pen Topa Jesu makaihna na, na don ding na pi tua. A taktak a, a tung a pen khialhna hi nai lo ve, na lawn bangmah hi nai lo. Tua hi teh ne, a hai bangmah ci nai lo va. Tua hi teh na pilvang hong tun teh hong kizel. Tua hi teh damdam a, a hin suai in, kal khat a, kal nih a, kal thum a zang thei lai, kal li kal nga na teh kiza thei nawn lo. Thupi hoih mahmah ei, lungdam ei, Singbawi ta leh, Mung ta leh. Hih Second Timothy, Timothy nihna lian 3 a neu 2 sung bang, ni nunungte, Pasian mi lohnate mate, tuate bang sim kawm in ah mate, hih ni, gen beh nop a om hi a. Hih i lesson sungah ken tua tha ngai nge cih vat. Khat behlap lai ni ei kua. Sia. Khum o nang. Hoih mahmah ei. Ken hih takah a tangpi thu in ah, tua i lesson in hih leitung ah i kitangsap om, Pasian kitangsap om. Hih leitung a kitangsapte khialhna khat beek om lo. Ahih hang a tomin a tangpi thu in ka khenkhapna, Pasian a tawh a kibat lohna mun peuhmah Pasian a ci zaw ding. Leitung vai tawh hong hilhtel dingin um ing Pasian in maw. I lungsim sungah Pasian a hi le hi lo hong telsak in cin, Pasian a hi, Pasian deih loh hi cih i telna tungtawnin bangbang ahi zongin Pasian a i khentat ding a deihna hi cih tua in khum nuam ing. Lungdam mahmah ei. Nuam mahmah ei, sim tek le thalawp takin ah hih tek mate, pauan tek i hih manin ah Topa in ah mailam ah kin velvel a mate, Sabbath School lesson sinna 12 ciang tungto ta in, Sabbath School lesson pen a thak seusau cih dan hi nawn lo in ah mate, sim to ni in ah zong theih sawm ni, zong kuppih sawm ni aw. Hih pen in ah sim ziahziah ding in ah biakinn tun ciang kikum ziahziah ding maw. In ah kei bang ka lesson ka tapa tawh sim khawm ka hih ciang uh a, ahi bang a kawm bang a van na na hih khia ziau e. Lungdam huai mahmah ei ve, lesson sim i cihna hi pah maw. In nuam mahmah ei, maikal lesson Pasian maw, sum thupi mahmah ei maw. Lungdam mahmah hang, zaknop mahmah lai ding hi, sim tek ding hi hang. In ah ken lungdam kohna nei ning maw. Topa aw, na thute kikum ung ei. Topa, kampau khialhna le ka lungsim sung uah Topa, deihluatna, huaihamna le ngaihsutna sungah Topa, deihgawhnate Topa, ka neihkhaknate uh panin a kilamdang, a kikhel ngiat dingin Topa, mimal khat ciat thupha hong pia inla Topa aw, nangma i deihna pan nuntak siamna, kalsuan siamna, Topa, nangma hang hi ci-a na khempeuh lungkimnate hong nei theisak in Topa Jesu min suan lungdam thu ko in kong ki-ap uh, kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei.